sipai laitak. Phatna la sak te ziakin Toupa thupina tang ta hen. Lawmte hong kisak sungin sawtlou kon gen ding a. A masa in a, Celebration Committee in a deihsakna hon pia in a, program dia na sak theihna di hun lemtang hon bawlsak man un a, Celebration Committee te tungah kipahthu ka hon gen masa a. Pathian lampi dan a ngaihtuah chiangin a, kum 50 vingveng paita kipat a hon kem a, tuailaite hi in a, naupang pawlte hi leh, piching thei tan a hon pia, kum 50 mel thei a hon piak man in a, i biak Pathian min thupha kawmkawm in a, tuni takin GS a staff te'n a Golden Jubilee chibai buk in a ka khut uh ka hon lim ding ahi. Pathian hon pi dan i ngaihtuah a, ken chiangin a lungkham mangbatna bang, Minsiatna bang ahihkeileh gensiatna bang kituak in a, a neu zaw e tin a, nikum khawng a hun zat dante tin a, sikul lam bang a kem chiang in a, gen leh sak tampi om tou in a, sap in a i zat kon gen dia. Government school pute bang bang a kai lou thaman na di nei ve ua maw chih khawng chiam lou in a kidong zel a. Himahleh Pathian honpihna ziakin a kikum kai in a, 2021 te kum kai te a ki mai man in a, a thak thak in a i biak Pathian min ka phat a. Tuni thak hun in a, ACS staff tu 2021 a sem lellel mi hiai khen mi 11 a kihi a. Himahleh i lak a hun paisa sawtpi a na tel, kum 8 khang ei school a na sem, kote sang a leng ana intek thei zaw dinmun ding leng hi lai. Sir Emel kha kingaina a, a sak ngak luat kei leh hon ding hen la. A sak ngak bel a pa a sak theih leh hon sakpih ding a. Huan a, a pau ki ko kia, ki zo le lo ka chi. Local School Committee Chairman kha teacher te dinna a din lou theilou bang a kingaihtuah man in a. Staff te'n a thil a kihihkhem deuh chiang in a, minsiatna lou meh kou mah a tai. Hamphatna lou meh kou lak a tel kai man in a. A sak thei uh, sak theilou uh tuam hong hihpih hi mi la. A upna pa tua tawng zuipih leu chin a amaute ka chial a. Theih tawp suah in a, Toupa honpih dan ka ngaihtuah in chih la hon sa ding uh ahi. Ko ki public. Ko ya ki ya. Bek ngai. Ka khol chu ko. Ka view lom ke.